Центр Куйбышев, Актеп Алабаш пен қоңсы боламыз. 100 метр квадратлар атрапындағы таза квартира, онша көп адам жасамаған квартира. Видеосын көреміз, мақұл келетін болса, лайкты басып, комментарияны жазып, еш кімге видеоны тастап бермей, нотариуске бару ләжларын көріп шығамыз. Шеп қолда біріншіден сондай кең мейманханасы болады. 599 миллион келісеміз, ізінде кредиті жоқ деген мәселе кетіп атырыпты. Үйдегі әмезіп алып шығылып кетіледі екен. Анықлап адресін көрсетіп беремен. Бұны олай бейтіп аламыз. Мінекі бұл театр. Кірпелесіз, бұл тәрепті Ақтеп Алабаш, Нео, Хантарды басқан Нокстың ең жақсы локацияларының бірі квартира сатып алу бойынша. Мархамат, неге, сондай жағдайда тұрыпты. Оң қолда асханасы болады, міне, сондай. Жүді кең үлкен болады, абойлары жақсы, абойдан бастырылған. Жақсы аймақлар, шлагбаум бар, мұнындай машин тұратуын орылары бар. Бұл Чеховтағы Қызыл дом әзі. Бұл бөлмеге есапланбайды. Бұл тәрепте және бір жатақхана бар, оның өлшемі мына балконның бер жағындай болады. Қазір затларын салып қойған екен. Бұл ата-аналардың жатақханасы неге. Кең болады, тар емес болады, демін қысатын болмайды, биік болады. Неге, сондай тазалық буыны болады. Әжейіп. Жақсы. Жақсы салынған дом, локация әжейіп. Бағасы да бір адамды жиіркендіріп жібереді, оған баға емес. Қайтқаны келіскеніменен бәр самалындай жағымлы болып кете береді. 99 кодыменен 180-02-26 номеріне байланысу арқалы сіз осы квартираны сатып алу мүмкіндіктерін көріп шығасыз. Кейінгі шағымлы бағада квартираларда көріскенше сау, саламат боласыз.